Duwa an irido sa karambola nin tulong bihikulo sa Maharlika Highway sa Barangay Buhatan, Sorsogon City, pasado 1:22 nin aga kanakaaging Martes. Pasado sa inisyal na investigasyon, naging marikas ang padalagan kan 10-wheeler wing van truck hasta sa mawaaranin kontrol sa manibela na nauli sa pagkaka-sideswipe kaini sa kasabat na motorsiklo hasta sa masalpok pa kaini ang kasabatan na van. Pasiring kutaan truck asinan motorsiklo sa Banwaanin Matnog, Mantanggikan, Manila. Pasiring kuta sa Cotabato ang van kan maimbuelto sa karambola. Madalas talaga yung ng aksidente. Kasi mabibilis talaga ang mga sasakyan dyan. Lalo na yung mga galing Manila, galing Matnog. Nag-uulahan talaga yan. Binisto ang driver kan truck na si Gilbert Opiang, 27 anyos, residente kan Purok 1, Piuduran, Albay, mantang ang driver kan motorsiklo na lugadan si insidente ang binistong si Arnel Comadlao, nasa tamang edad, residente kan Ormoc, Leyte. Binisto man ang driver kan van na si Derek Pajardo Sarigumba, 27 anyos, residente kan Lonasar, Makilala, North Cotabato, asinan kaibanan kaining si Arlene Sagispi, 22 anyos, asin residente kan Rojas, Cotabato, na nalugadan man sa insidente. Nagluluwas man sa inisyal na investigasyon na ang driver kan truck ang may sala sa nangyaring insidente. Pigaaram pa kan otoridad ang danyos na winalat kan pangyari. Dai pa man masabi kan otoridad kung magkakaigwanin settlement ang mga imbueltong motorista na enterong natikitan. Paalala ko sa publiko, sa mga motorista, kung 100 tayo nag-iingat, dagdagan pa natin yung 100%. Huwag gawin natin 101% ang pag-iingat natin sa pag-drive. Sa presente, nasa kustudiya kan LTO ang mga imbueltong bihikulo sa nangyaring karambola. Para sa mga baretang tatak Bicol, Crised Bayunito.